Matthai bung 12. Sabbath thusuhnak. Cuih hnuah rei lo te ah Sabbath ni ah Jesuh cu sangvut lo lakin a feh. A dungthluntu pawl an ril a rawng ruangah sangvut an zut ih a fang kha an ei. Cumi kha Farasi pawl in an hmuh tikah Jesuh hnenah, "Zohhnik, na dungthluntu pawl in Sabbath ni ah hiti ih an tuah hi daan an buar a si," tiah an ti. Jesuh in David le a rualpi pawl an ril a rawn lai ah David in ziang a rak tuah ti kha nan siar dah lo maw? David cu Pathian inn sungah a lut ih Pathian hnenih pekmi sang a rualpi pawl thawn an ei a si kha. Cuti ih an ei cu daan ih duh lomi a si. Ziangahtile cuih sang cu puithiam pawl lawng ih ei theimi sang a si. Cuih tlunah Sabbath tinte biakinn sungah puithiam pawl in Sabbath daan an buar ringring ti kha Moses Daan sungah nan siar dah lo maw? Asinain misual ah ruah an si ual lo. Thungai in ka lo sim, hitawk ah hin biakinn hnakih tum sawn a um a si. Ca Thianghlim in ṭilva thawn thawinak pek si loin, mi zaangfahnak sawn ka duh a si, tiah a timi hi a tican ngaingai thei ngah uhla, a sual lomi pawl kha nan sual a si tiin nan ti lo ding. Ziangahtile Milai Fapa hi Sabbath tlun ih bawi a si, tiah a ti. Kutzengpa. Cutawk ihsin Jesuh cu a feh ih sinakok sungah a lut. Cutawkah kutzengpa pakhat a rak um. Jesuh sualpuh a duhtu pawl tla an rak um ve ih, "Sabbath ni ih mi damter hi kan daan ih duhmi a si maw?" tiah Jesuh kha an sut. Cutikah Jesuh in, "Thuṭhimnak ah nanmah lakih mi pakhat in a tuu Sabbath ni ah khur thukpi sungah tla sehla suah loin maw a um ding? Minung cu tuu hnakin a let tampi in a sunglawi sawn a si. Curuangah Sabbath ni ah a ṭhami tuah cu kan daan ih duhmi a si," tiah a ti. Cun kutzengpa hnenah cun, "Na kut hawi aw," tiah a ti. A kut cu a hawi ih a khatlam kut vekin a dam sal. Cule Farasi pawl cu an feh ih Jesuh that dingah thu an ruat khawm. Pathian ih hrilmi riantu. Phiar an tum kha Jesuh in a theih tikah cutawk ihsin a suak. Cule miburpi in an thlun vivo. Mina hmuahhmuah a damter ih amah ih thuhla kha midang zo hnen hman ih sim lo dingin thu a pek. Hiti ih a tinak cu profet Isaiah kaa in Pathian in, "Ka hrilmi i riantu cu hinah a um, ka duhdawtmi a si ih a parah ka lung a awi, a parah ka thlarau ka re ding ih ka thuṭhennak cu miphun hmuahhmuah hnenah a than ding. Mi thu eltu a si lo ding ih a au ciamco fawn lo ding. Lamzin ah ringzet in thu a sim lo ding. A derdaimi hnenah a thinlung a nem ding ih bawmtu nei lo hnenah zaangfahnak a nei ding. Dingnak kha nehtu a siter lai hlan lo, teimak a suah ding. Cule a parah mi hmuahhmuah in ruahsannak an nei ding," tiih a timi kimternak dingah a si. Jesuh le Beelzebul. Cun Jesuh hnenah khawsia ih polh ruangah a mit a cawmi le a ṭong thei lomi pa pakhat an ratpi. Jesuh cun a damter ih a ṭong thei sal ih khua khal a hmu thei sal. Cutikah misenpi an mang a bang ih, "Hi pa hi David fapa a si ngai pei maw?" tiah an ti. Cumi cu Farasi pawl in an theih tikah, "Khawsia a dawi theinak cu khawsia bawi Beelzebul in huham a pek ruangah a si," an ti. An thinlung ih ruahmi kha Jesuh in a theih tikah an hnenah, "Khui ram khal sisehla, ṭhen aw ih mah le mah a do awmi cu reipi an awh lo ding. Cun khua siseh, innsang siseh, ṭhen aw ih mah le mah a do awmi cu an ṭhekdarh thluh ding a si. Cuvek thotho in Satan in Satan lala a dawisuak a si ahcun mah le mah do aw a si ruangah ziangtinso a ram cu a hmun thei ding? Nannih in khawsia a dawi theinak cu Beelzebul in huham a pek ruangah a si, tiah in ti. Cuti a si ahcun a lo thluntu pawl hnenah khawsia dawi theinak huham kha zo in so a pek? Nanmah a lo thluntu pawl ih tuahmi lala hin nan palh a si ti kha a langter. Pathian ih pekmi Thlarau thawn khawsia ka dawi thei a si ruangah Pathian uknak cu nan hnenah a thleng zo tinak a si. Mi cak zet pa cu amah ṭem hmaisa lo cun zohman in a inn bauh tahratin a thilri an laksak thei lo ding. Amah an ṭem ngah hnu lawngah a thilri an ram thei ding a si. Ka hnen ih a ṭang lotu cu i dodaltu an si. I fingkhawmpi lotu cu a ṭhekdarhtu an si. Fiangtein ka lo sim. Milai in ziangvek sualnak an tuah ih ziangvek ṭongsiava an ṭong khalle ngaithiam ṭheh an si. Asinain Thlarau Thianghlim a thangsiattu cu ngaithiam an si lo ding. Milai Fapa a relsiatu cu ngaithiam theih an si ding. Asinain Thlarau Thianghlim a relsiatu cu atuih san ah siseh, hmailam san ah siseh, ngaithiam an si lo ding. Thingkung le a rah. Thingrah ṭha nei dingah thingkung ṭha neih a ṭul. Thingkung sia na neih ahcun a rah a sia ding. Thingkung cu a rah in theih a theih. Rulhrin pawl, misiava nan si ih ziangtinso ṭong ṭha cu nan ṭong thei ding? Kaa cun thinlung sung ih a ummi a ṭong a si. Miṭha cun thil ṭha a khawlmi sungin thil ṭha a suahter ih, miṭha lo cun thil ṭha lo a khawlmi sungin thil ṭha lo a suahter a si. Thungai in ka lo sim, zokhal sisehla ralring lo ih a ṭongmi kha thuṭhennak ni ah ziangruangah cutiin a ṭong ti a simfiang a ṭul leh ding. Nangmah ih ṭong lala hi na mawh le mawh lo thuṭhennak ah hman a si ding, tiah a ti. Hmuhsaknak tuah an fial. Cule Daanthiam ṭhenkhat le Farasi ṭhenkhat pawl in, "Sayapa, hmuhsaknak pakhatkhat kan mithmuh ah hun tuah cila kan duh," tiah an ti. Cutikah Jesuh in, "Tuihsan milai hi miṭha lo le Pathian ṭihzah lo pawl nan va si so. Hmuhsaknak tuah maw in fial? Ka tuah lo ding. Profet Jonah ih hmuhsaknak siar lo hmuhsaknak dang nan hmu lo ding. Jonah cu ngapi pum sungah ni thum le zan thum a um vekin Milai Fapa khal leilung sungah ni thum le zan thum a um ve ding. Thuṭhennak ni ah Nineveh khuami pawl an ding pei ih an lo mawhthluk ding, ziangahtile Jonah thusimmi an theih tikah an sual an sir aw a si. Thungai in ka lo sim, Jonah hnakih tum sawn hinah a um. Thuṭhennak ni ah Sheba siangpahrang bawinu a ding pei ih a lo mawhthluk ding, ziangahtile siangpahrang Solomon fimnak theih duh ah lamhlapi ihsin a hung. Fiangtein ka lo sim, Solomon hnakih tum sawn hinah a um. Thlarau thiang lo a kir sal. Thlarau thiang lo cu mi pakhat sung ihsin a suah tikah ramṭhing ah colhnak hmun hawl in a vak vivo. Asinain colhnak hmun a hmuh lo tikah, "Ka tlansanmi ka inn ah ka kir sal pei," tiah a ruat. Cutiin a kir sal ngaingai ih a inn cu a lawng in faite ih phiahmi a rak si kha a hmu. Cule a suak sal ih amah hnakih a siava sawnmi thlarau pasarih a sawm ih cuih inn ahcun an ra um. Cuti ih a hlan hnakin cupa cu a luar sinsin. Cubangtuk in tuihsan miṭha lo pawl parah hin a thleng ding, tiah a ti. Jesuh ih nu le a nau pawl. Jesuh cu misenpi hnen ih a ṭong rero lai ah a nu le a nau pawl an ra. Amah ton duh ah a lengah an ding. Cutawk ih a um vemi mi pakhat in, "Na nu le na nau pawl a lengah an ding, nangmah an lo biak duh a si," tiah a sim. Cutikah Jesuh cun, "Zoso ka nu cu a si, zoso ka nau le pawl cu an si?" a ti hnuah a dungthluntu pawl kha a khih ih, "Zohhnik uh, hinah ka nu le ka nau le pawl cu an um. Zokhal sisehla vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu hmuahhmuah cu ka unau, ka farnu le ka nu an si," tiah a ti.